iqalile ne iqalile yima yenza le okay manene nani manenekazi igama lami nguStayela Zakuthi ngufethu 35 years old ndiphangela e-Daily Bug newspapers ndiphangela khona nasi ispan sam hayi kuzazikhethela uba yiphi building but ndiphangela khona but mandithethe inyama iyandibhora le way ingaske ndimuve kwalapho mani kuba hayi izinto ezenzeka apha ngaphandle andizithandi tu. John, for instance, ukule drive unkonkemoto every day kubekho abantu phakathi bonke mani babhanxekile benza into ephambileko kajongile etheka izawuvomita phaa yes jonga abantu bafile nje endleleni. Anyways nantsi indlu yam guys endiyirentayo qha ke oomastandi bandifakela inyoka layo funeka mane ndibaleka kweli tawuni ndibaleka iihagu ezibulala abantu laweli itawuni yonke how is it. Phinde kubekho amaxwebhu boomakhulu abangabelungu lawo bangamagintsa. Thini imizuzu lo makhulu ndizambambisa for irephu. Phinde kube khona abantwana babulalayo. Buda khawuzoridla. Hayi akukho ridla apha. Hayi bo njani na Abdul? Upelile uridla, sebenzisa i-toilet paper kaloku. Inoba uphambene wena Abdul. Utyantloko ufuna ntoni? Futheke wena. Hayi ndakuqhwaba uwe ke mna kaloku ntloko into ngokusowudalela. Hayi ndakubhodisa mna. Bra, if kwinto ebhetere ufuna uyithethe, vala lo mbombo amazinyo ayagodola. Thini le kaka? A few moments later. Uzethi ngawe. Jonga apha ke mthanam sungiqhela. Xa bekutheni? Ndakuceba ngembama sani. Uzacheba boboya bakho. Uthathakwela. Hey, sandithuke isiqandomathi sakhe. Futheke wena, futheke. Uyangathi ikhona into ozayenza. Ikhona. Uxole bra, ungandibulali, ungandenzi nesiqandomathi sakho. Lelanda ku. Hayi umntana ufuna ntoni akuhlopheka iminyaka kakashi yakhe kuse lo mntana li-26 hayi excuse me sir Thetha. umntana wakho lo okay hayi misuka imizuzu akho nditshoyo Uthini? mandithethe inyani jonga ingcusi yakho uphinde uzijonge wena uba unjani. Yintoni umahluko ke ngoku? Umnyama man bra, awuboni ngathi wena ivasilina yakho yi-oil le isetyenziswa ezimotweni qha idityaniswe nepolishi yezihlangu lawe. Yafundekela man, sibukele imuvi. Khona yintoni into ebangela uba uzise umntana kwezi muvi zinje? Uyazithanda kaloku ezi muvi. Bra, ngu-365 days lona simbukele apha and kwaye le movie igcwele nje izimanga. Oh, that's why isithi le nto PG-18. Inoba umfazi wakho upuphi enough Resort uxelele nawe. Ekuse